Acara ini disponsori oleh Pemirsa, kahanan panglimbakan COVID-19 nasional nyihnayang gatra becik ring tanggal 29 Juli warsa 2022. Kahanan kasus kauningin tedun kantos mungguh ring wilangan 5.000-an diri. Nanging gatra kaon sane kapanggih nasional mawali nguningayang pawewehan pasien padem COVID-19. Wilanganipun nenten nglangkungin kawentenan ring rahina sadurungnyane kantos 17 diri. Asapunika taler indik pawewehan pasien kenak kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar kantos 4.000-an diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 kantos 5.000-an diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri, miwah pasien kenak wenten 4.000-an diri. Selanturnyane kawentenan pasien padem maweweh 13 diri, asapunika taler ngenenin pasien sane kantun karawat wenten langkungan 4.000-an diri, suspek wenten 6.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.